Okay guys, yun. At tapos na yung ano, pinupunasan na lang yung sasakyan ko. Tapos na ang washing. Yan o. Yan. Yan, si Pogi naglilinis. Nagpupunas. Yan o. Linis na. Yan. Okay, patapos na yan guys. At makauwi na din. Okay. At papahinga na din. Bye bye. God bless po. God bless.